Yo, yo, check it out. Hata sila. He Saikao khuh liata y pi ta tahmâ he, he vâ chhi kaw ta, Mara Home Videos YouTube channel kha pahno chô pi ta. Ahy zy ta ma vaw tao ei ta, ta zy kha vaw lai chadai lai pi ta, he lai ama kipa liata ta he Mara Home Videos vaw baw kheituh kha châ ta. Tahmâ na YouTube liata reaction video zy kha vaw hmô pi ta, he liata sala reaction video zy kha vaw tao ei ta, chalei khô ta, he karaoke Mara hla hluhpi zy kha vaw baw khei lymâ ei ta, kha YouTube channel hneituhpa ahy ma châ chhao vaw pahno leipa ta, kha kha zawpi liata bâ ngiachhie ta na sasyh hmia pahnosa kha ngiachhie ta miah hnei tua sala pha khei ma. Kei he, eimo cha S Davidson Beiphaly ta tah ta. Chata cha, he viasa zy cha saw saw ta ta zy. Mara saw cha miah ma aw ta he, ano miah ma aw kha na na kaw ta pa saw ta ta zy, miah ma tla miah aw. Kha cha Mara saw ta nama khih ma nama aw ta ma châ ma. Eima khih ma châ chhao ta. Mara saw hra he la, eima aw ta he, ano hra hra ta, he cha. Eima hro zy hra hra châ ta eima aw ta he. Saw saw, pa saw. Ama chata na, cha kha Davidson, Mara Home Videos hneituhpa, he, a pakhy daihti vaw hnei thei pi ta, keimo chhao rairai pi ta, he, a pakhy hra hra ta, zu vaw châ lei pi ta, he la program hra zy vaw hnei pi ta, kha liata, tlao no zy kha Mara Home Videos hneituhna châ ta zy kha miah vaw chho ei ta, daihti vaw hmâ châ sala, he, Mara Home Videos he khati kô tawhta ma nama vaw baw khei a tho? Mara Home Videos he, kô 2016, May thlapa chhôh, May thlapa liata kha na, YouTube channel ta kha vaw tao ta, khata kha ta vaw baw khei tho. He he, nama dei sai ta ma baw khei ma, Mara cha baw kheituh ama y hra ma? He, kei Mara baw kheituh cha, tei lei lei vei ta kei dei, tei vaw baw khei ta cha. He liata Saikao khih liata zy vaw châ ta network la zy he, video upload tawhta zy he, baw pa na na tuh tuh ma? Video upload. Atahmâ cha tlao net he vaw chhi vâ châ ta kha, atakô he, coronavirus vâ he ta lockdown nama vaw hnei ta kha net he, thata vaw chhi châ ta. Kha la kha chim khih he tlao vâ hnei kaw ta tower zy y ta ro lei ta, he Siaha zy ta, khih hro la ta tower he patu tho kaw ta, he internet, network la châ he la, cha hawhta rai na tu, tu ma hlei na. He nama content zy he vaw moh tuh pi ta he, track zy karaoke zy nama vaw tao he kheihta original track nata zy kha vaw ly tuh lei ta, kha kha track zy kha kheihta ma nama moh ta ma nama tao chi ma, kha kha kheihta ma, na ta ma tao pa lei ma chi ma? Track he, thokha cha kei tao chhao hra ta. He thokha cha he keimo ta, he computer he liata do, amo ta pahy hra ta. Keimo ta he ta, track la châ he no cha pahâ kaw ta, no tao chhao hluhpi hra ta. Ta cha hlei khô ta, hro he cha eima viasa hmia pahno vâ na tawhta zy chhao tei la chhao chhao lai hra ta. Chata cha, khata kha, tao chhao pa ei chi tawhta, la pachhao pa lai chi nama tah hra na. He liata he rai nama hria ti. He liata he ta cha hawh khiahta cha, kô 2016 cha cha khiahta cha kô 4 rachhôh daihti vaw hmâ ba chi ta. He YouTube channel zy na vaw tao he Mara saw zy ta he, eima thôhkhei cha 500 tuh lei pi ta. He liata he na raihriana kheihta ma, riethei kha cha ta za hria ta Mara saw zy ta he, ama cha pasô vâ he ta na pahno ma? A châ ta he cha, pasô cha he, eima pahno tuh tlyma ei ta tei ta châ cha, Mara he, Mara reih ta ma he vaw tao pi ta YouTube liata he ta, vaw upload pi ta viewer zy he, kha hawh da ta, eima cha tlie thai vei Mara saw he cha he. Ta he cha, a châ ta eima tao pasô lei vâ ma châ vâ ei ta zy pachâna na pie tyh ta. Kha nama cha, ama view cha tlie kaw no chhao he y la hra ta. He la keimo, eima video editing zy chhao he, ama khô tuh tlyma ta zy chhao tlao pachâ tyh ta. No kô kheihta rai cha, kheihawh chhao rai vaw châ chhao he cha, eima pasô via kaw na ta deikua la, ama viewers tawhta zy ta, a kaw hno pathao lai kaw ba ta ni na. Cha cha, keimo la saw zy he cha video zy he share hluhpa peimawh ta keimo, Huasonet YouTube channel zy pi he ta, eima video zy Facebook liata thata vaw share pi ta, eima share lei ta he cha miah share vâ, kawpa zy he, pakha pano dei ta kha tlâ cha chai ta, nama video zy he kheihta ma Facebook liata nama share na sa tuh hra ma? A thao vei na, YouTube channel vaw hnei thao na cha thata share tyh ran ta, WhatsApp group zy ta, Facebook group nano lei zy he vaw share tyh ran ta. Ko chata cha, he kâchi zy vaw chhi kaw ta, keimo keimo ta vaw share kha kâchi thata zy hnei tyh ta. Atahmâ he cha ei share hra ta ta, chatlu ta share tu khao lei vâta. Châ vei chi ta lei share hra lei na. Ata kha lia khata Mara saw zy eima channel zy kha mi vaw share va teh u la, vaw saituh zy eima channel zy he, vaw saituh chaipa zy he, subscriber na hlâta, subscribe tu leipa zy ta vaw sai hluh via teh u ta keimo la he cha, kha zy kha subscribe zy kha ru lei ta, he la YouTube liata za moh pi ta, screen liata ru ta sai ta, ki liata y kha, subscribe kha za hmi sa kha la ta, dawh hawhta ypa kha, za hmi pai za kha liata, all zy kha nama sa za khiah cha eima channel zy kha vaw, video vaw sao mai ta kha vaw hmô tu chaipa zy kha châ lymâ chi ta. Cha khiahta cha he he, kheihta ma, na bu khei ta he, na ri cha thei hra ma kheihta ma, y ru zy ru ta ma tlâ tao cha khei ma, channel he. Chatlupa ta, ri thei kaw ta cha, rei aw hlei lei ta, thata chi kaw ma ru cha châ hlei hra lei ta. He, y ru ta ta, y ru papai no ta cha châ hlei palei hra lei ta. He la, y ru, he la, a rei chu rei thei hlei lei vâta. Y ru pamia no cha châ hlei palei hra lei ta, he hawh tao la cha he pahâ ra ra ta kei he. Chavâta, y ru papai ta châ la palei ta ta vaw bua khei lai vâ, châ ta pahno. Tahmâ subscriber kha pakha zy hnei hai. Tahmâ he subscriber he, 266 na châ ta pahno. Video content zy kha vaw pha kaw teh ta kei chô he, thata eima channel kha vaw sai teh ta Mara hawh video zy kha, YouTube channel vaw YouTube pa VMP tlâ cha sila, eima reih chei ta pangiasa lei vâta Mara saw ta eima vaw bua khei liata cha. Cha khiahta cha kheihta ma Huaso Net he, video zy kha vaw tao teh hra pi ta, nama vaw sai teh hra ta pangiasa ta. Huaso Net channel lia zy ta hmei ma sie no la zy kha ma pasô pali na zy ma, cha zy cha vaw tao la ta zy ma mia, na châ kha zy y hra ma. Huaso Net he, vaw mo pari teh hra ta, pha ta hmeiseih ta, he Mara saw tawhta, he hawh chyhsa, chaluana ta tlyma chyhsa, deichhyna sâkha hawhta châ ta pahno hra ta, cha cha he, eima râh liata lâlua vâ zy pakhyna ta zy vaw hnei lai ta, he Mara saw tawh cha, a tao tua chai chhao nama châ ta pangiasa hra ta, a pha ta hmeiseih ta, ta he tawh hmia la nama sie no daihti lia chhao ta, he eima râh lia, hla thai vâ zy chhao rai chyhsa, peimawh peimawh vâ chhao hluhpi y hra ta, he zy chhao he, thata, a pakhy lai hra la. Thata, nama chei chalana chhao châ ta pahno ta, a pha ta hmeiseih hra châ kei chhao. Eima channel zy kha, vaw subscribe la, vaw like la, video zy kha mi vaw share va teh hra la. Khata kha keimo chhao tao tu zy tha vaw thei vei hei ta subscriber zy, ama vaw pôh ta cha video thi va zy, a pha pa video zy kha vaw tao kha thlai ta vaw kha. Lymâ hra pi ta kha subscriber zy ama vaw pôh thai lei ta kha cha, keimo chhao, tha vaw chhi kaw teh hra ta. Kha lia khata cha hawh khiahta cha tahmâ he, kha zy ma, hmia chi tlâ vaw ta sala, kha ma tao zy, nama chhuah zy, hai he ma tahmâ reaction video zy kha vaw hmô pi ta, kheihta ma reaction video zy tao lymâ va nama chhuah ma kheihta ma, sila nama chhuah lymâ ta Mara hawh videos na kha. Hmia la daihti ma sie no lymâ lia cha he rei thei cha ma ta ro lei na kua cha, he reaction video zy chhao tao lai lymâ cha chhuah pi ta. A kua cha he mo pakha, buana he vaw hluh kaw teh hra ta, tymâ na khei hawh hmô zy tlyma mia pati pamâ he vaw hluh kaw teh hra ta. Tahmâ la cha chi cha video chhao pha ti ta, upload thei kaw lei vâta, he rai nano peimawh zy, a y teh hra va he ta. Reaction video zy chhao tao pazao lymâ cha chhuah ta ro pi ta, chalei chhao ta video hro chhao, khei karaoke ta tlyma, khei la chhao ma he tao pazao lymâ cha chhuah ta ro ta. Na kua cha, ei nano daihti a vaw chu via ta, a hluh ta chy la kha cha, ei vaw upload hluh ta chy la kha cha, a daihti ta tlâ mi chhao chy cha sala kha cha. He, Mara saw zy ta YouTube channel he tlâ za rei tu sila châ pa na za ngia pi ta. Cha cha he, daihti hnei kaw ta cha lei program pi tlô va cha lei lei ta he, cha Mara saw YouTube channel zy, ma promote na hawhta, he la, Mara hawh video zy kha ma vaw khy va. Cha sala zawpi sawm vaw pahno thai ta, cha hawh pi ta. He, YouTube he, Mara saw zy cha he ta, ni tuana khi a kaw phaw ta na pangiasa ma. Tahmâ nota dua su lia cha, ni tluana khi, Cha tlô ma ti ra lei ta, nô kô cha Mara saw zy heta ma signal zy ha hnei pha lei vâ chô châ thei hra ta. Heta ma to kô hra, kô syna kô si. Lia zy cha a rakha châ cha ni tlôna khi cha kô tlô hra ta tu ngiasa ta. Atahmâ no dua su liata la, he, ni tlôna hmeiseih la, a tlô pa thla ma a ta pa hna na. Ta kô na châ cha Mara râh he cha eima vâ zydua ta, eima video zy he, saituh zy, keimo la saw châta vaw tao pi ta, Mara saw dei châta tao pi ta Mara saw zy he, Mara channel zy lâta, tlai kô na channel zy he, a pha cha pha via ngâ ta châ sala, a pasô rai ri, a pasô cha pahno ta zy eima sai ti hra kha, a pha ta vaw pahno ta kha, vaw rei na kô to ta kha. Daihti pha kaw zy miah pi chi ta châ lei sa pi ta he to ta na channel zy chô. Miah lâ si lei ma ta chakhao khei pi ta, eima channel liata video zy chô kha reaction zy ma kha zy ma miah nama vaw tao kha vaw ngia ti lei pi ta. Eima channel zy chô kha reaction video zy kha miah vaw tao na ta zy kha vaw kha kaw ra pi ta. Kha ta kha miah lâ nama daihti nama si lei ma no liata kha khei nama cha hla. Châ lei hmeiseih rei ta kei chô heta na. Daihti. A vaw chi kaw hra sa haw ta kei daihti pha ngai kaw zy vaw hnei chi nama chô lia châ lei hmeiseih ta. He, huasa ne the, YouTube lia vaw mo parei hra ta pha tha hmeiseih ta. He la ta thapi phia via ta, si lei ma la subscriber chô rai hluhpi nama vaw hnei aw kha khei cha hla ei ta. Miah lâ nama si lei ma no lia kha khei sa chai chô cha hla hmeiseih rei ta cha. Huasa ne YouTube channel he, Huasa ne ta YouTube lia khata vaw search ti hmô thei chi ta. Ama channel he vaw subscribe u la, like vaw pie u la, comment, vaw comment u la, WhatsApp group lia zy tlyma, Facebook group lia zy tlyma, a hluh thei chai haw ta nama vaw share awpa ta, châ chai lia tei châ haw e. Ma châ lei kha, Mara Home Videos channel zy kha keimo chô ta, he, program ru lei khata, a link kha vaw sa pi ta, kha link zy kha vaw tly chi ta, vaw subscribe hra chi ta, kha lia khata, content pha ngâsâ ta, rei pachua thai lei vâta, nama vaw click kha cha khia khata cha, ama content, ama video ama sao zy kha mo tla châ kaw sai ta, kha zy kha nama vaw sai va châ chi ta, vaw subscribe hra chi ta, like, comment, share kha vaw mi khu va, ma châ lei ma sa na.